A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. A'hneiv haic ih hnoi dongh waac aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac oc. Hnamv daaih mbuo mv la'kuqv ziangh hoc saah, taux ziangh hoc mbuo aengx dorh jienv naaiv norm ziangh hoc se koi daaih nor, zanc-zanc maaih mienh yiem naaiv gorngv waac oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau waac mbuo sienx nyei jauv fai sienx fim nyei jauv-louc. Mbuo gorngv taux fim wuov joux waac naaiv benx haaix jangx, haaix jangx ndau waac naamh ziuh ndiangx naaic gu'nyuoz ninh maaih fim zeiz nyei saah liuz. Aav dangh ndau waac mbuo nyei lai, lai-dorngc la'haaix gu'nyuoz yaac maaih fim, lai-baeqc fai haaix nyungc lai yaac gu'nyuoz ninh maaih norm dorngx dongh waac benx mbu'ndongx wuov norm dorngx se benx ninh nyei fim. Liuz gorngv taux sienx fim se benx ndau waac mbuo mienh nyei hnyouv nyei gu'nyuoz ndo nyei wuov norm dorngx wuov, naaiv se benx mbuo nyei fim. Liuz nor, hnangv naaic gorngv sienx fim se benx haaix jangx, yiem mbuo nyei hnyouv sienx, yiem ndo nyei dorngx, sienx nyei dorngx se dongh haaix nyungc ga'naaiv. Benx ndau waac ndo jiex longc jienv jiex nyei dorngx, benx mbuo gorngv da'dingx nzungh wuov, hnangv norm dorngx zoux mbuo nyei gorn, zoux mbuo nyei ndoqv, naaiv se longc jienv jiex nyei dorngx oc. Liuz nor, dangh mbuo beiv dangh naaiv Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac, mbuo gorngv dangh, dangh buoz-ndoqv nzaeng, dangh jiem, dangh limc, fai maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh waac benx siou-setv mbuo oix zuqc daaih dangh jienv mbuo nyei sin naaic, mbuo heuc dangh. Naaiv Janx-Kaeqv heuc daaih, daaih se dangh wuov joux waac oc. Juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih aengx gorngv taux deix jauv. Hnangv haaix nor yaac maaih la'kuqv, Ziouv nyei Ging-Sou gorngv jienv hnamv ndongc haaix yaac gengh ziouc longx. Ziouv gengh hnamv yie, njoux yie zingh kuangv ninh maengc, njoux yie ziepc zuoqv nyei Ziouv, Ziouv laengz nyei zien ngaengc waac. Hnamv Ziouv gengh hnamv yie nyei maengc, maiv gunv yie se zuiz-mienh, ninh gengh hnamv yaac korv-lienh yie. Yesu mbuox yie, maaih doz zuov guangc ziangh hoc, faanh yie goiv hnyouv zipv ninh, ninh haih dorh yie nzuonx tin-dorngh. Hnangv haaix nor Ziouv nyei waac gengh longx nyei, zien gauh maiv maaih dorngx baaix, fingx yaac gengh Ziouv waac gengh gauh. Singx Lingh yiem hnyouv njien-youh hnoi-hnoi muonz-muonz, Ziouv gengh maiv haih guangc yie, ninh hnamv yie norm-norm ziangh hoc. Yie gunv ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie, sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv Ziouv corc korv-lienh, faanh yie bungx hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. zuqc hnyouv daux gaux, Tin-Hungh ceix nzoih bun yie sueih yie ganh nyei zien sienx fim. Hnangv yie yaac maaih win-wangv ziouc corc korv-lienh, faanh yie bun hnyouv bun Ziouv, fungx yie maengc bun Ziouv goux yie. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv se benx ndo waac, mouz laanh mienh oix zuqc maaih nyei. Mv baac yiem gorngv meih sienx haaix nyungc ga'naaiv, sienx liuz tengx duqv zuqc meih nyei fai? Hnoi jiex hnoi nyei maengc mbuo yaac zuqc maaih sienx fim. Yie sienx gorngv yie nyei biauv mv haih mbaang. Yie zueiz nyei dangx, zueiz nyei dieh, zueiz nyei eiv, yie nyei don mv haih waaic, yie cingx daaih haih zueiz njiec mingh. Liuz fu'jueiv yaac zuqc maaih sienx fim. Ninh sienx dingc gorngv domh mienh se maiv haih bungx guangc ninh, mv haih jiuv ninh mun, fai mv haih bungx ninh ndortv. Ziex nzunc nyei da'faanh maaih domh mienh ken jienv fai hlorpv nor, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nzauh heix jienv gorngv aav dangh mbuo bungx ninh ndortv fai zoux bun ninh mun, ninh zuqc gamh nziex jienv yiem, se mv zuqc hnangv naaic. Bun cing fu'jueiv se maaih sienx fim yiem mbuo domh mienh goux mangc ninh nyei jauv. Mbuo domh mienh ganh mbuo yaac zuqc zueiz cie, oix zuqc geh cie, oix zuqc jiex mingh jiex daaih, mv deix yietc zungv nor mbuo zuqc bangc sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo maiv sienx, mbuo gamh nziex jienv nor, mbuo gengh mv gaamv zoux haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv se bun cing gorngv sienx fim se longc jienv nyei. Liuz aqv, mv nzunc mbuo gorngv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, haaix nyungc ga'naaiv benx mbuo nyei gorn-ndoqv? Meih sienx haaix nyungc ga'naaiv? Sienx liuz aqv, tengx duqv zuqc meih ganh nyei maengc nyei fai? Norm dorngx se longc jienv nyei orqc. Liuz Ging-Sou gorngv taux sienx fim se dongh haaix nyungc? Ninh gorngv sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Gorngv taux naaiv nor se mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv haaix nyungc yaac baac, mienh laengz liuz mienh mbuox mbuo gorngv maaih nyei, mv gunv mbuo mv gaengh buatc mv baac mbuo sienx nyei. Hnangv mienh gorngv Meiv-Guoqv benx yangh yinh nyei deic-bung, meih sienx nyei fai mv sienx? Sienx nyei, zeiz nyei saah? Weic zuqc maaih wuov bung nyei mienh daaih taux mv bung nziaauc, mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh maaih norm guoqv nyei. Fai maaih deix mbuo yiem mv bung nyei mienh, mbuo haih mangc ziex nyungc fienx, buatc fangx la'haaix mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm guoqv nyei. Naaiv se benx mbuo sienx nyei jauv. Mv baac aengx maaih deix nyungc baav dongh mbuo hiuv duqv nyei gorngv za'gengh maaih nyei, mv gunv mbuo mv buatc mv baac za'gengh zien corc se yiem jienv nyei. Mbuo nanv maiv zuqc, mbuo hluo maiv haiz. Mbuo mangc se mv zeiz mienh laanh, mv zeiz benx ga'naaiv, mangc mv cuotv, mangc mv buatc, mv baac za'gengh maaih nyei. Naaiv se benx sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh fai mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc sienx fim cingx daaih sienx duqv horpc, cingx daaih benx Ging-Sou gorngv mbuo sienx nyei jauv se sienx duqv horpc liuz maaih lamh longc, maaih gorn, maaih ndoqv, za'gengh wuonv nyei wuov nyungc oc. Weic naaiv mbuo oix zuqc sienx. Weic haaix? Se weic zuqc Tin-Hungh se mbuo m'zing mangc mv buatc, mbuo cingx daaih oix zuqc longc sienx fim. Se gorngv haaix nyungc ga'naaiv yie buatc jienv nor, yie mv zuqc sienx aqv, weic zuqc mbuo hiuv dingc za'gengh maaih mi'aqv. Mv baac yie mangc mv buatc, mv baac yie sienx nyei. Hnangv naaiv se hiuv duqv gorngv longc sienx fim aengx gauh camv jiex. Hnangv naaic mbuo ziex nzunc mbuo gorngv mangc mv buatc nyei ga'naaiv mv maaih, mv baac mbuo hiuv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo gamh nziex zeiz nyei saah? Ziex nyungc ga'naaiv mienh gorngv haeqv nduov mbuo, mbuo zungv gaengh buatc jiex, mv baac mbuo zungv jaa-ndaangc gamh nziex mi'aqv. Mbuo zungv gamh nziex daaih lauh haic aqv. Mbuo gamh nziex mv gaux, mbuo aengx gorngv haeqv fu'jueiv. Mbuo ganh mv gaux, oix zuqc aengx gorngv mbuo ganh dauh bun mienh caux jienv mbuo gamh nziex. Maaih deix mbuo zungv gaengh buatc jiex, mv haiz jiex, mv hiuv jiex, mv baac gamh nziex mi'aqv. Naaiv se benx ndau waac dorngc nyei sienx fim. Mv dauh Tin-Hungh fih hnangv nyei, mbuo mangc mv buatc ninh, mv baac ninh za'gengh yiem. Ninh maaih hatc maaz. Ninh se benx yietc dauh maaih qaqv nyei, maaih ninh nyei hatc lingc nyei. Dongh wuov mbuo buatc nyei se dongh wuov yiem mangc mv buatc wuov dauh cuotv daaih. Hnangv naaic nor mbuo nyei sienx fim mbuo za'gengh bungx guangc mv duqv. Liuz maaih douc Ging-Sou ninh yaac gorngv taux diuc jauv, ninh gorngv, weic zuqc mbuo hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Se gorngv haaix nyungc buatc jienv nyei nor, mbuo maiv zuqc hnamv taux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic haaix dauh buatc jienv dongh ninh hnamv taux nyei corc weic wuov nyungc maaih lamh hnamv nyei fai? Bun cing gorngv haaix nyungc dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei, mienh gorngv mbuox liuz mbuo mv gaengh buatc, mv gaengh taux, mv baac mbuo sienx nor mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv buatc liuz nor mbuo mv zuqc hnamv yaac mv zuqc sienx aqv, weic zuqc duqv daaih hnangv nor nor mv zuqc longc sienx fim wuov nyungc wuov. Longc sienx fim bun cing gorngv ih zanc mv gaengh taux buoz, mv baac mbuo sienx gorngv maaih norm hnoi mbuo duqv daaih. Ninh gorngv mv baac se gorngv mbuo maiv gaengh buatc nyei, mbuo corc hnamv oix duqv buatc, mbuo ziouc longc noic zuov taux duqv buatc. Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh zaah mienh nyei hnyouv ziouc hiuv Singx Lingh nyei eix leiz. Mbuo sienx nyei mienh mbuo ziouc maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ndo waac Ziouv ganh mbuox mbuo, maaih ziex nyungc ih zanc mbuo mv gaengh duqv buatc, mv baac taux ziangh hoc mbuo oix duqv buatc. Naaiv se benx sienx fim nyei jauv. Liuz Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh yaac naaic, ninh yaac naaic ziex dauh mienh, naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, gorngv se ninh dongh haaix dauh, meih mbuo sienx nyei fai? Mienh gorngv yie dongh dauh, mbuo ganh ni gorngv yie dongh haaix dauh? Se gorngv Yesu mingh taux haaix ndau, maaih mienh oix zorc baengc, maaih deix mienh butv baeng-mbai oix longx daaih. Hnangv naaic nor ninh mbuo mingh lorz Yesu. Yesu naaic gaax, meih sienx fai? Se gorngv wuov dauh gorngv sienx fai, ninh naaic gaax, meih oix longx nyei fai? Wuov dauh gorngv oix longx. Yesu tengx ninh zorc. Zorc ziangx liuz maaih yietc joux waac dongh Yesu zanc-zanc gorngv se, laaix meih sienx yie, laaix meih nyei sienx fim zoux bun meih nyei baengc longx. Laaix meih sienx yie, meih cingx daaih duqv baengc longx daaih, gunv baengh orn nyei mingh aqv. Gunv mingh aqv, laaix meih sienx kaux yie. Bun cing gorngv sienx fim za'gengh maaih qaqv nyei, yaac henv nyei. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh sienx nyei fai, sienx naaiv dauh Ziouv nyei fai, mbuo sienx gorngv ninh haih zoux duqv nyei fai oc. Maaih deix ziangh hoc mbuo ceng ninh, mienh yaac gorngv haaix jangx, mv dauh za'gengh maaih sienx fim longx haic nyei. Mv baac mbuo mangc haaix norm dorngx mbuo cingx daaih hiuv gorngv ninh maaih sienx fim. Haaix diuc zoux bun meih mangc duqv cuotv? Mienh gorngv haaix dauh maaih sienx fim nyei jauv, ninh gorngv se weic zuqc ninh buatc wuov dauh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic, i nyungc mbaih jienv mingh dongh dangh cuotv daaih mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, mv dauh mienh za'gengh maaih sienx fim nyei. Maaih sienx fim mienh gorngv nyei waac ganh nyungc. Ninh mbuo mv buatc mv baac ninh mbuo dingc hnyouv liuz ninh mbuo za'gengh gorngv. Liuz mv zeiz la'guaih gorngv jienv mingh mv baac ninh mbuo sienx dingc. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nyei mienh zoux bun mbuo hlungh hluotv zoux zic samv-samv zuqc soqv wuov nziex maiv doic zungx daamv. Mv baac maaih sienx fim nyei mienh gaamv duqv zungx daamv, gorngv dongh mv gaengh taux, mv gaengh buatc jiex nyei ga'naaiv. Naaiv se gorngv taux wuov sienx fim nyei jauv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh mbuo daaih aengx gorngv taux deix jauv. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zoux da'hieh, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux ziouv bun mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, maanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zoux leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux ziouv bun mbuo. Laangz zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, ih zanc mbuo aengx gorngv taux sienx fim nyei jauv se mbuo mangc ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei sic haaix nyungc mbuo hiuv nyei fai? Jaa-ndaangc maiv gaengh cuotv daaih nyei ga'naaiv ninh oix zuqc maaih sienx fim ndaangc. Ninh oix zuqc hnamv taux deix jauv ndaangc maaih ziangx fangx yiem jienv mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo ganh hnamv cuotv nzengc daaih gorngv oix ninh hnangv haaix nor. Mv gunv ih zanc mv gaengh maaih, mv baac mbuo sienx gorngv maaih norm hnoi ninh oix cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo zoux cuotv daaih nyei jauv ziouc benx ndau wuov benx yietc nyungc fangx aengv taux mbuo sienx nyei jauv. Mbuo ndo nyei dorngx mbuo maaih jienv fangx ndaangc mi'aqv. Hnangv naaic nor dieh nzunc ninh za'gengh manc-manc cuotv jienv daaih, manc-manc cuotv jienv daaih. Benx haaix jangx sienx fim se benx jiez gorn nyei wuov norm dorngx. Se gorngv mbuo sienx liuz mbuo ei jienv zoux liuz dongz buoz, dongh wuov mbuo mangc duqv cuotv nyei ziouc cuotv daaih aqv. Liuz sou ganh yaac gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc? Ninh nyei sienx fim haih njoux ninh nyei fai? Se gorngv maaih dauh gorx-youz fai dorc nziex maiv maaih lui-houx zuqv, hnaangx donx yaac maiv maaih nyanc, meih mbuo yaac oix mbuox dauh mienh gorngv, Baengh orn nyei mingh aqv. Zuqv siouv nyanc beuv oc. Mv baac ninh qiemx zuqc longc nyei ga'naaiv, mbuo zungv mv bun ninh. Maaih deix mienh daaih taux mbuo bun duqv nyei, mv baac mbuo corc ngaengc jienv gorngv, Njang hnoi aengx manc-manc daaih, yie daaih manc bun meih. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo zorqv duqv cuotv, mbuo bun duqv taux zoux aqv. Naaiv se benx sienx fim. Se gorngv maiv dongz buoz zoux fai maiv sienx dingc nor, zoux mv cuotv nyungc, kungx gorngv nduqc joux waac benx waac-nqaai, benx nziaaux hnangv. Se gorngv mbuo kungx gorngv baeqc waac, nziaaux haih buonc dorh mingh nyei, zoux mv cuotv haaix nyungc yaac mv dorh daaih zoux ndie, weic zuqc zoux maiv duqv nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic, se gorngv meih se benx sienx Ziouv nyei mienh, meih sienx dingc Ziouv se benx meih nyei Njoux Ziouv, meih yaac sienx dingc gorngv Ziouv bungx nqoi meih daaih aqv. Meih yaac sienx dingc gorngv nqa'haav hingv meih haaix zanc dangx qiex meih nzuonx mingh caux Ziouv yiem. Naaiv meih za'gengh sienx dingc nor, meih za'gengh duqv aqv. Maaih deix mienh caux gorngv, Zungv gaengh daic, gaengh buatc, gaengh hiuv lorqc. Zuov mbuo daic liuz nor mbuo hiuv aqv. Se gorngv mbuo zuov taux mbuo daic mingh nor zaih mi'aqv lorqc. Norm hoc mbuo buatc jienv naaiv mbuo mv zuqc longc sienx fim ni. Mv baac ih zanc se qiemx zuqc sienx fim weic zuqc mbuo nyei maengc mbuo dangx maiv duqv yietc dangh sienx fim, mbuo hnoi-hnoi zuqc bangc sienx fim ziangh jienv. Liuz aengx maaih yiemc sou ninh gorngv taux, Yie mbuo maiv oix meih mbuo zoux lueic, mv baac oix meih mbuo zuotc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv, ziouc duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Tin-Hungh laengz nyei waac camv nyei, mv baac oix zuqc bangc sienx fim zuov, bangc sienx fim yiem, bangc sienx fim sienx taux wuov deix jauv, taux ziangh hoc mbuo za'gengh oix duqv daaih. Hnangv nor nor bun cing gorngv sienx fim se oix zuqc yiem ndo nyei wuov norm dorngx. Se gorngv mbuo nyei da'dingx nzungh njiec wuonv nyei yiem ninh nyei waac, yiem Ging-Sou gu'nyuoz nor, nziaaux daaih ndongc haaix buonc mbuo yaac mv king. Se gorngv king deix mv baac mbuo nyei nzungh corc nengx jienv ga'ndiev ndau nyei, corc se mv ndutv nor, maiv dangx nor, mbuo corc aengx haih jiez sin nzunc daaih, aengx haih ziangh nzunc, benx nzunc ndiangx, aengx haih ziangh biouv, aengx haih nqoi biangh nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih gorn-ndoqv, mbuo mv maaih daaih dingc nzungh wuonv nyei dorngx, nziaaux daaih mbuo yaac king, dangh loc cuotv mbuo yaac zuqc guaatv nor, mbuo ziangh wuov ziangh diuh nyei mingh nzengc mi'aqv, weic zuqc mbuo maiv maaih nzungh. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuo zuqc maaih sienx fim. Dauh dauh mienh maaih nyei, mv baac sienx fim se ninh nyei gorn-ndoqv yiem haaix bung ndau hnangv. Hnangv mbuo sienx nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv hiuv duqv gorngv yiem Ziouv Tin-Hungh gu'nyuoz. Ninh mbuo mv sienx nyei mienh nziex yiem ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv gu'nyuoz nyei jauv, yiem loz-hnoi nyei leiz, yiem loz-hnoi nyei baamz, loz-hnoi nyei maaih ziex nyungc dongh waac haeqv mbuo gamh nziex. Maaih deix mienh nyei sienx fim ninh mbuo sienx gorngv mienh daic mingh da'faam hnoi, se buangv buo hnoi wuov hnoi aengx haih nzuonx daaih siou zaux mienv naaiv, ninh mbuo hnangv nor sienx. Mbuo hiuv nyei fai se gorngv ninh mbuo za'gengh hnangv naaic sienx, taux naaic norm hnoi norm muonz ninh mbuo oix haiz nyungc baav ga'naaiv, fai oix buatc nyungc baav ga'naaiv zoux haeqv ninh mbuo ganh. Naaiv weic zuqc ninh mbuo sienx fim njiec dorngc mv nyungc nzungh. Mv nyungc sienx fim se zoux hoic meih ganh yaac zoux haeqv meih. Liuz maaih deix sienx gorngv, se gorngv sienx nyei mv baac maaih nyungc baav mbuo maiv haih ei nzengc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac aqc duqv haic. Hnangv nor nor maaih deix mienh mv sienx nzengc nor, ninh mbuo aengx ei jienv loz-leiz, oix zuqc ei ninh mbuo nyei ziangh hoc. Ninh mbuo mangc ziangx ziangh hoc nyei haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, mbenc hnaangx longx, bieqc siang-biauv longx, bungx sieqv longx, zipv mbuangz longx. Mv nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv benx nduov wuov maiv ceix mbuo nyei sienx fim. Maaih deix mienh ga'naaiv dingx laaih mbuo mingh bangc sienx gorngv bun mienh mingh nienv buoz-ndoqv, bun mienh mingh tengx mbuo lorz zeiz nyei saah, bun mienh tengx mbuo daav sic mangc gaax, ndortv zuqc haaix bung ndau, janx-zaqc zorqv mingh fai mbuo muoqv ndortv, ndortv naaiv ndortv zuqc haaix norm dorngx. Se gorngv janx-zaqc zorqv mingh aqv, janx-zaqc se ziangh daaih hnangv deix nor, dorh mingh an haaix norm dorngx, an mbueiz nyei fai nqaengc nyei fai maaih ga'naaiv beu jienv torngv jienv nyei fai mv torngv. Naaiv ninh mbuo nyei sienx fim se mv zeiz yiem Ziouv a'hneiv nyei wuov nyungc sienx fim, weic zuqc naaiv mbuo bangc mienh nyei za'eix. Mv nyungc sienx fim yaac mv haih tengx mbuo. Maaih deix mienh mbeix buatc mbuo nyei domh mienh, maaih deix wuov mbuo nyei diex fai mbaac, mbuo nyei ong fai gux jiex seix mi'aqv, lauh aqv, mv baac yiem yiem mbuo ganh la'guaih mbeix buatc. Mbeix buatc ninh hnyouv sie, mbeix buatc ninh mv maaih lui-houx zuqv, haeqv mbuo nyei daaih mbuo gamh nziex. Mbuo zuqc aengx mingh lorz sai mienh daaih tengx mbuo zoux uix donx, ziec donx fai maaih deix mbuo ganh hiuv deix hnaangx, tiuv deix hnaangx hietv jienv ndau waac m'zuiz-normh fai hietv deix hnyouv ga'naaiv yienh dorn fai dorh mingh la'guaih an jienv wuov ndiev mienh gorn. Mienh muoz-doic, mv nyungc nyei sienx fim se sienx daaih ei Ging-Sou gorngv se maiv zeiz dongh wuov zien-zien nyei wuov nyungc sienx fim, weic zuqc ninh maiv maaih haaix nyungc tengx meih. Se gorngv mbuo ei sienx fim, ei Tin-Hungh oix mbuo sienx nyei wuov nyungc se sienx liuz maaih lamh hnamv, sienx liuz maaih njien-youh, sienx liuz maaih lamh kaux dorngx, sienx liuz mbuo maaih orn-lorqc, sienx liuz mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz mbuo yaac mv bangh ga'nyiec nyei ga'naaiv. Mv hnangv mienh gorngv nor, mbiungc nziaaux daaih mbuo gan ninh oc, nziaaux hlo mbuo gan nziaaux, mbiungc hlo mbuo gan mbiungc. Se gorngv maaih ndau waac wuonv nyei gorn-ndoqv nor, mbuo haih ginv duqv, mbuo haih samx duqv cuotv liuz, mbuo haih caeqv duqv cuotv liuz gorngv, naaiv se zien nyei fai mv zien liuz, mbuo maiv haih mingh gan ninh mbuo. Naaiv se gorngv taux wuonv nyei caux horpc nyei sienx fim. Ziex dauh mienh dongh waac jiex daaih maaih deix se mbuo henv nyei ziangh hoc mbuo mv qiemx zuqc Ziouv, zuov taux mbuo mv longx taux aav lamh nzuonx seix aqv, mbuo maiv haih dongz, mbuo mingh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo liemh zeih goiv hnyouv, liemh zeih sienx. Naaiv nyungc sienx fim, dongh waac sienx liuz tengx bun ninh mbuo lingh wuonh maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, benx sienx liuz tengx ninh mbuo faaux tin-dorngh. Mv norm sienx se dongh waac sienx Tin-Hungh paaiv Yesu njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie nyei zuiz. Sienx gorngv yie ganh se benx zuiz-mienh, dongh waac Tin-Hungh nouz nyei zuiz-mienh, liuz oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Laengz sienx gorngv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic yie. Se gorngv yie laengz zipv ninh bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, yie ziouc haih duqv njoux. Dongh naaiv nyungc sienx fim aqv, dongh waac Ziouv oix bun mbuo maaih nyei sienx fim. Liuz sienx gorngv Yesu bungx nqoi yie mi'aqv, ih zanc yie maiv zoux zuiz nyei nouh aqv. Yie yaac mv benx naaiv lungh ndiev nyei nouh. Naaiv se sienx fim dongh Ziouv a'hneiv yaac buangv hnyouv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo yiem haaix yaac baac mbuo oix zuqc maaih sienx fim, mv baac oix zuqc samx, oix zuqc mangc gaax Daaux nqaang mangc daaih meih ganh gorngv meih nyei sienx fim se zuangx zuqc haaix nyungc nyei gorn-ndoqv, yiem zuqc haaix nyungc nyei gorn. Meih ganh oix zuqc baeng liuz mingh suiv dangh. Suiv liuz mbuo uix longx nyei bun ninh hlo siepv nyei, weic bun mbuo haih benx domh ndiangx, mbuo ganh haih sorqv wuom, sorqv buonx, sorqv ga'naaiv nyanc, uix jienv mbuo ganh nor, mbuo ziouc gunv zoux gunv henv jienv mingh aqv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Mv haih fungc zoux, tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem, bun meih mbuo nyei sienx fim njiec nzungh ndo nyei, sienx wuonv nyei. Mv gunv maaih haaix nyungc daaih yaac baac, hnangv yietc dauh dorc gorngv naaic, mv gunv nangh fai daic, yie zungv mbuoqc mv duqv guangc Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo oc. Baengh orn nyei yiem. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv taux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.